244A sitame Chief Minister aphanta kehai Doctor Tuliram Ronghang ta nelitum choningrilo. 244A abangke pavedet noi. Pachusirang noi. Athe lake council level ta chunche. Chunche lo mati lake. Lake Dispur level ta chunche. 244A sitame Chief Minister aphanta kehai Doctor Tuliram Ronghang ta nelitum choningrilo. 244A abangke pavedet noi. Pachusirang noi. Athe lake council level ta chunche. Chunche lo mati lake. Lake Dispur level ta chunche. To neli dak 26 Duarbagori APHLC amaiphu nangliphan karjuponji abang lalo. Kedamtang arni social media along Karbi arat atum athengno Chandrakanta Terang la 244A pavedet nangpo pu alam aputhak nangli ahin pen kopilo kepuji, nangli dak 26 Duarbagori amaiphu pen. To aphrangsi nangliphan ta kardom nangpilo je Chandrakanta Terang alangli la 244 pavedet nangpo pu Assam Chief Minister angno keningje dam abangke neli ahin pen puji abangke lalo. Aphrangsi abangke alangli keningje dam abangke lalo. Karbi Anglong pavedet nangpo pu alamsi indirectly abangke alangli ningje dam. 244A paprei nangpo mane labangke Karbi Anglong ta pavedet nangpo. Pen neli ako karjudun kangtung abangke lalo. Alangli je 244A paprei nangji pu keningje abangke lake. Aphrangsi abang alang methang charjudet nang la. Alang Karbi kalima kalang ma? Pen alang Karbi Anglong si kedo kalima kalang ma? Jongsi alang Karbi Anglong amonit Karbi pote laso 244A pavedet nangji pu keningje dam nangji ke a-ot masi ave. Kopi pulo pote 244A ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong pen Dima Hasao district kethom aphansi nangkepanongpi ahemprek lo autonomous state ke. Ante la pavedet nangji pote lake Karbi Anglong aphansi la pavedet nangpo pu lo. Lasi alang ke ante ba kaprek aterang aphan neli pudamde, alangli inut inut abangke ante Terang pu ta chitokte noi. Bordoloi pu chetong-o, Deka pu chetong-o, Sharma pu chetong-o ante alang Karbi Anglong kedoji masi a-ot avedetlo lake. Lasi neli ahin pen pudamji abangke aphrangsi abangke alang Karbi pu chitokte noi. Lapen ke Karbi Anglong along le kedo kalidet asonsi alangphan jokla nangkokpo. Lasi kechokche abang ko alangli kopilo laso alam ningje dam. Kedamtang 1986 pen ke autonomous state nangji pusi alanglitum ASDC atum ke hanglo. Neli akaprek atum aphan jongdamde non, non abang ke alangli Terang sangho aphansi jongdamvetpo. Ante kedamtang 1986 pen Karbi Anglong along chithu chithat hem rit chiprilo, chichok chithenglo. Lapen ke social boycott ante chibilo, don ram jati poriyar chihumri longle. Ante halaso ahut kopi apotlo lamse pute ahokpet abang ke hemprek kehang, 244A autonomous state nangji pu kehang. Ante la-an Karbi atum apran dam-etlo, ave phik bu-etlo, lapen ke haladak ilitum Karbi atum laso hemprek kasisong along pen ko-an lone ilitum Karbi hijam sitame kechipathi, kechipajang, halahai sitame ning isi samse dolo. La-an aphi sita pini arni halahai apuriyar atum amekkri emeklang, anta hamhelang, krengkrelang aporsi non abang ke 244 nangnelo pu keningje dam abang ke, ko paprei dam nangpo pu keningje abang ke chokche. Lapu le pute alanglitum abang ke aphrangsi abang ke Karbi Anglong arat aphan diya chohang nanglang. Lapen ke Arnam along alangli pap chicham nanglang. Neli puji abang ke. Kopi pulo pute alangli son son a-leader ajoine si hemprek longledetlo. Alang pulo laso hemprek ke chun un-e. Lake state along pen ha central along kechingvai nangji, parliament, Lok Sabha, Rajya Sabha along papass nangji pu. Chinilo, Lok Sabha, Rajya Sabha along papass nangji, central along si papass nangji. Ako Assam state asor nangchetong nangji pu le chinilo. Sitame laso chinilo si kopi aphansi nanglitum aphan ASDC atum aphan nangpai non te ningkan krepho ke. Nanglitum aphan kopisi MP, MLA, ako CM, EM nangpacholang te. Nanglitum ta kachechak lo bonte, netum laso Karbi Anglong kemang hemprek, laso 244A pachunvekji pusi nangtum ta Karbi Anglong arat aphan chechak lo. Nangtum vote chohangsi nangpajoklo. Laso nangchedon unde ajoine si kisuman atum aphan ke kepathilo bo. Kisuman atum aphan sandal alek kepa-ilo bo. Kisuman atum aphan ke kopilo achu kangtip. Tharmit aphu tharlu, tharmit aduk ate. Lapen ke ting barak kepatheng. Lahai ta nangtum vilo mati. Ante non apor nangle abang kosonsi ante 244A abang ke pape nangji pu ningjelo. Jongsi ladak la 244A jongsi papraidak lapen pavedet nangpo pu alam jongsi Assam sorkar atum nangklemdet pute Karbi Anglong atum ko-ansi kalokson doji lapen kopi kesung doji laso aputhak. Karbi Anglong along kesungji abang ke lalo. Isi voreng avarsai avelo. Lapen ke ilitum longle phelang sitame ilitum abang ke non ateng ke ilitum cherai longlelo. Lapen ke do-an office sitame abang ke JKB atum si dak nangcharjap doji. Pen council along sitame election nangpathudun abang ke lake abang ke JKB aso si abang CM, EM, MP, MLA ta nangman lapo. Lake angton dolo Karbi Anglong kesungji ke. Lake economic ta mane sungpo, lake political along ta sungpo, lapen ke culture along ta sungpo, jutang jubat along ta sungpo, angton men sungplangpo lake. Lasi Karbi Anglong arat chechinine abang la jutang jubat anta lo, aron atang, lapen ke ilitum pindeng sumpot anta laso ateng pute viol lami. 244A pape nangji pu keningje dam. Koso aron, koso angdeng pensi keningje dam ma. Labang arjung tung dolo. Pen Karbi Anglong arat atum ta condemn nangji, lason son a-leader atum aphan ke. Lason son a-leader kedo-o ajoine si ningkan krepho sitame chunchedetlo ke ante. Karbi laso 244A ajoine si pini arlo asong ta konane thilo, chechini ma chechinine nangle. Arlo asong konane thilo. Lapen ke KSA atum ke si asong ta konane thilo. Lapen ke political through di pen sitame nanglitum konane Karbi a-ok avi nanglitum isi ave, nang son son nanglitum ason son leader ke. Lasi kedamtang panel discussion lo nanglitum aphan Ajit Timung na KASCOM president nangkeningje ta ahok. Nanglitum pini lamthe si bak chethak dun theklo ma. Alam abang ke ahok pinak pusi nanglitum je laso alam ke chevoi thek, chevoi thekthedetlo ke ante. Ante nangtum chetherak nangjilo ke. Nanglitum kedamtang an pi kepen keklem pini arni ta nangtum nangli ni character chelarle. Nangli methang methang apok aphan chot. Hemprek kehang ke. Ha kecheng pen ta, ha isi 1986 ahut pen a-movement pen tame nangli son son a-leader ke nangli methang apok aphan chot. Rat aphan pu ajoine le karjap kali. Sitame netum pini APHLC atum ke ahokpet pensi chesong bomle. Pini kopilo, 125 amendment aputhak ta nangtum khamkhe tha, nangli mehang me do mate, nanglitum son a-leader ke khamkhe dunji pa, nangli mehang me ave. Ke dojoi me mu lahai alam chethan thitha na. Pen Assam asor ke Hemprek 244A kepapraidak ngoi pu abang ke, abang ke chihok thupo. Kopi pulo ma te Hemprek pijok plotpo. Sitame nanglitum abang ke ako papraidak ngoi pusi pudamlo. Ante nangli pulo laso akam ke chun-un-e pusi pulo. Ante chun-un-e theklor pute nangtum kopi pusi vote kechohang lang ante. Rat aphan kopisi Hemprek amendment vote kechohang lang. Pen isi matha sene, chun-un-e pute ri-bom nangkok nai mante. Lake ilitum aphan ke Karbi Anglong district hini pen NC Hills aphansi ilitum aphan nangpanongsi 244A Autonomous State kelong nangji angdeng pen nangtok pe-ang lo constitution lo. Ante laso constitution ke, laso angdeng abang ke la 244A Indian constitution tokdak pu ke ilitum abang ke chelongvek nangji. Ante la longledet pu tong ilitum abang ke reform nangji ma. La kali. Nangliphan bisar la. Nangliphan keso, nangli sodetpo. Nangliphan se nanglangbom ta memete pute nangliphan nangpachilot nangji ma ante. La kali ke. Nangliphan se nanglangbom ta meme, memete abang ke se nanglangbom nang. Akelo, kelo sitame konat ma nangke-refer adim an ke se nanglangbom nangkok ye. Lasi monit atum ke un-elo pute, keso chelang un-elo pute pachilot nang. Un-e theklor sitame kepathi nangji order ave. Sitame non nanglitum matha abang ke laso, nangsi matha dam. Hemprek long un-e pusi 244A kepapraidak nangji pu ajat ningje dam abang ke lake monit aphan se kelang jongsi memedet, memerek pute pachilot nangpo. Lason ajat si nanglitum, nangli abang ningje dam rong do. Laso angdeng abang chokche. Longle te ke ilitum abang ke laso Hemprek kelong nangpo. Arlo asong pini UPD ha KNV, KPF pen, UPDS pen, KNF pen, non KPLT, PDCK, lahai atum an, atum tame Hemprek aphansi kehanglo. Ko-an ne apran amui dam-etlo. Nangli ante chinidet mante. Laso Hemprek lahai avi phik kechipi ke akejoi si kechipi ma ante ilitum. La chematha pametha. Pen ako nanglitum hem nangchesongdun thekthe pute nangdodun joino. Nelitum APHLC si songpo. Nanglitum nangdodun joino. Nangli son son leader. Non ahokpet pen si song nangpo. Karbi Anglong arat ame keprang ahut si ako nangli abangke laso alam nangkehodun thu. Pen MoS kechetok pu alam setame. Laso MoS kechetok setame kopi pulo pute. Chetoktedet ta choklo ke laso MoS ke power aphan chot. Lason son mute non ULFA atumsi kechetok raji ho. NSCN atumsi kechetok raji ho. LTT atumsi chetok raji ho ante. Chetok ma ante. Chetoktedet ke. Lahai setame nanglitum matha MoS kechetok abangke lake Sixth Schedule pen ta kangtanglo pu. Ingtang ta, ingtang ne, ingduk ne, labangke mo apor si nangthanpo. Pen labangke nang, lake autonomous state ke highest autonomy lo puke nelitum ta chinilo. Lasi pini arni ta hangbom laso Hemprek abangke longle te kan atum ke iri relo. Laso PGR VGR longle ta nelitum si komantu pen APHLC atum si komantu pen neta khasar the pangcho longle setame nelitum si palong pinangji pu nelitum si keningje cheng. Pinangji pu. Eviction kori nangji pu setame nanglitum ningjeje ako si nelitum ta keningjelo. Nangli son son leader ke hem dojoino. Party alam nangchethan lo dene. Hala keklem thek atum dolang ASDC atum along ta. Neli thek klem thekthe bole. ASDC atum along ta keklem thek. Khei longri aphan kechinghon, Hemprek aphan kechinghon atum dolang. Halatum nangpaklem dona. Setame nangli son son abangke retire dona political party pen ke. La-an than si neli lam ington kolo kardom.